tikuona kuti ku judiciary komwe kuja kwachitika bomba loopsa limene boma lapita lija linadzala chikhalidwe chakuti aziderera utsogoleri wina ngati wasintha. Lero lino ku judiciary kukhala ngati mwina ali ndi malamulo aku United States si amene amalumbira akamatenga maudindo amene akasankhidwa. Anadzala bomba popereka mwayi okuti ngati jaji azitenga pension ali ndi zaka 75 zibwana. Komanso kumamveka mpekesera kuti majaji amalandira $. Ndi chifukwa chiyani? Kunali kudzala bomba limene likuchitika panoli. Zibwana za Mchombolende ku judiciary sitikunena mopsatira maprisonium muli anthu amene anaponyedwa ndi boma lapita lija ali pa system ya detention without trial 4 years 3 years. Koma palibe mabungu amene tikuwaona amadyera mphotowa oti akangomangidwa wina wake amene anazimbayisa misonkho ya Malawi ndi kumapasa mwanseri kuti pitani mukapangise ma press briefing, ma press conference, akulankhula moyima nawo anthu aumbanda, anthu auchigawenga, kungosonyeza kuti kalipo ndiye ifeyo ngati amene taonapo mavuto. Anthu amene ali mboma ili amakumana ndi zoopsa kwambiri, koma palibe amabungwe amadyera mphotowa ankayima poyera kuti inu akuti mukwanzuza muchite mwakuti. Lero lino akumabwera poyera mukupanya ufulu wa Honorable Richard Chimwendo Banda kungodziwa kuti kalipo. Izizi zikundikumbusaso zimene zinachitika mu 2020. Amalawi tatopa.